Dwi'n supportio United ers dwi'n kid bach, ac I ficsio efo players fel Gary Neville, Ryan Giggs, Paul Scholes. Mae o'n dream come true. Basically, mae gwaith fi'n graphics, illustration, a beth dwi'n neud ydi cadw mor gymaint o detail allan o'no fo. A ti dal i fod yn gydru neud allan fideo hi. Motto fi rili di less is more. Wel, lle da ni ydi yma ydi Old Trafford Supporters Club yn Hotel Football, Manchester, Hotel BR, Ryan Giggs a Gary Neville. A basically mae gwaith fi bob man yma. Duncan Edwards a pob yma, ge? Brian Robson, Dennis Law, Fergie fel ti weld. Dwi jyst i roed y sbectol I fewn, eyebrows I fewn, cadw detail I gyd just yn minimal. Gigs eto, eyebrows I fewn, dal gyd I ddweud pwydio. Dwi'n gweld y fel freak occurrence oedd yr hwnna swch di. Ni'n trio beth newydd allan, nes I tweetio cwpl o lyniau I United fans oedd a Pete Boyle o bydda. Just chansio look, t'wa. A dyn i'w 2 ddiwrnod wedyn ges I phone call gofyn dwi isio presentio gwaith fi yn Hotel Gary Neville a Ryan Giggs. A nes I dda, ti wedi cael boi wrong yma, dwi'n no way digon da. A nes I actually troi'r job I lawr, nes I dweud na. The man himself, Cantona, legend. Nes I ffonio'n ôl, dweud, ignorio hwnna, swnio wrth y modd. Ti'r treble season o fanna, ia. Wedyn mae'n mynd efo amser mae o, timeline, t'wa. Fel fan, dwi'n gwybod history United efo dim. A nath nhw jyst adael o'i gyd I fi designio. Gary Neville, Met newydd fi. Oedden nhw wedi gofyn am rhywbeth yn involfio'r fans. So nes I fel, dwi'n gwybod bod i'w chwilio am fatha United fan yn hyn. Rhywbeth involfio Moscow, bod nhw'n gyrra Champions League. A basically, bod ni'n neud efo hwnna oedd image trace, de. A torri fo fyny'n hyn o'n I wedyn. So, mae yna lot o bits hwnna, lle dwi wedi torri fyny a dwi wedi adio lliwiau a bod dim yn trio simplifio. Mae pethau fel la, mae'n edrych yn anodd, hwnna'n easy piece. A dyn gorffan off efo Rooney, overhead, nath yn Giro City. Mae fyma gyda dal, mil hanner ar match day. Mae fatha talking point fel mae fans yn lawr, maen nhw'n stopio ar y grisiau a sbio. A'r un peth efo'r football timeline, sy'n mynd I fyny llofft. England yn gyda World Cup yn 66. Fe gyd ti Cruyff, Hand of God, Gaza yn crio, Cantona kick, Shearer yn sy'n Newcastle yn 96. Oedden nhw wedi gofyn am Steve Gerrard yn nhw. O'n I misio roed o, ond o'n i'n meddwl, na, it's a football hotel. Hai chdi plesio pob. O Gerrard I fod o fanna. A mae wedi mynd. Gary Neville's request. Tyn Gerrard off. A mae o'n gorffan off. Efo Gareth Bale. Senior Real Madrid. Ti'n meddwl bod fi ffrindiau efo nhw, ti'n gweld? Idols dein I fod. A mae jyst, pan ni'n meetio nhw a nhw'n licio gwaith fi. Mae'n meddwl lot bod fi dyn nhw bath I nhw, ia. O'n i'n neud siŵr bod fi eisiau bod dim yn perfect, ia. A dwi hyd at yr diwrnod ola pan math nhw e-mail I fi a gofyn fi. Reit, mae hwn yn barod I fynd I brint. Ti'n hapus efo fo? Do'n I'm yn hapus efo fo. Nes I decidio, fedra I neu well yna. A nes I roed am hen I lawr. 2 ddiwrnod. Nes I ail nid o'i gyd. Oedd yn cael o'n un o joban fi. Ac o'n I fyny tan oriau man yn bora bod dim. Mae wedi bod yn strad. Ond dwi falch ar ôl 8 mis wan. Fedra I actually eistedd ôl a just done. Mae'n iawn yndi?